Мар-о, Петюш, так пукиськод? Мар-а? Да тани гороскоп шедьтӥ но, малпасько, тон кин, така яке сюро-кеча? Кин вал тон? Ачид тон така. Ву кисьтась мон тӥни, кошкытэмын. О, вай-ка лыдӟе мон. Ваньмыз умой мынам. Уж дурады, пе, вань малпанъёсты улонэ пыӵаны кутскозы. Ух ты. Со понна тӥляд тырмыт кужымды, тодон-валанды. А, соиз, пе, ну, а мон. Кин вообще, вот, малы тынад сыӵе умой гороскопед? Кин вообще так гороскопъёсты кылдытэ? Вот мон, кин лыдӟе татае, а, мар та газет? «Удмурт дунне». Ӟечбуресь. О! «Удмурт дунне» вуиз. «Удмурт дунне» туж трос калык лыдӟиське мон. Ву кисьтасьлы туж ӟеч сӥземын. А тон кин ай вал? Мон кисло-кусло. Кисло-куслолы яратон но туж трос коньдон сӥзем. Вот так вот, гажано эшъёс. Мар со сомында кыл гожтӥды? Яратон, коньдон, всё. «Удмурт дунне» калыкъёслы сӥзе ваньзэ умойзэ гинэ. Только умойзэ гинэ. Малы ке шуоно, ми ум малпаське, ми тодӥськом, кизилиосты сюяськом. Я, эшъёс, а нырысетӥ бамыз ук та тунсыко. А, ну, бен озьы, эшъёс, тодматсконо ни, кин милям куноын татын. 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 Зинаида Кирилловна Рябинина. Туж чебер но умой нылкышно дорамы вуиз, чебер но умой сиён лэсьтыны. Но озьыен ик со «Удмурт дуннелэн» валтӥсь редакторез луэ. Вот. Но, эшъёс, озьы ик Роман Дементьев. Но Семон Семонов. Вот. Мар туннэ лэсьтом, Зинаида Кирилловна? Так, асьмеос туннэ адӟиськод, мар ке но вож. Асьмелы туннэ ӝӧкмы сӥзьыл, а? Бен. Вот адӟиськоды, татын емыш. Туж умой. Одно ик палэзез вань, но со али мед сылоз, чеберлы. Сыӵе сӥзьыл натюрморт. А арбуз кытысь поттэмын? Арбуз со бакчаын будэ. Сое чик поттам. Краснодарын бакчаын. Ӧвӧл, ӧвӧл, со Ижын бакчаын. Сое пӧраны ӧвӧл, со ачиз будэ. Мар пӧралом? Пӧралом асьмеос туннэ сёлта сиён. Малы ке шуоно, мон сёлталась. И мынам туж возьматэме потэ асьме палъёсты. Пӧраськисьёсмы ӧй на вал. Вот. Зинаида Кирилловна. Зинаида Кирилловна но отын ӧвӧл. Одӥг. Вот соин ик. Ну, малы, мынам вераме потэ, малы мынам туннэ пыжеме потэ табань. Гурын, одно ик гурын, гурын. Тыл азьын духовкаын, плитаын вырса, солэн ческытэз ӧвӧл, зумытэз ӧвӧл. Соин ик утчалом гур азьын, тыл азьын. Зэмзэ вераса, мон пинал дырысен сое ини пыжыл ни. Но ведь ми вань. Тӥледлы яралоз. Мынам крышкиы сомында табань поттӥз ни. Ӧвӧл, мынам вераме потэ табаньлэсь аспӧртэмлыксэ сёлтаслэсь. Тани тӥляд Балезиноын воксё табань уг пыжо, ведь Шарканын зыретэн сиё, Пургалан зыретэн сиё, а милям сиё вылын. Вылын. Табань, сӥльын табань сиё, чорыген табань. Ӟуч кылын вераса, ой. Ӟуч кылэз мон туж ӟеч уг тодӥськы но. Озьы дыр, а. Кин ке но озьы шуо. Сӥльын, губиен, чорыген. Туннэ та чорыг. Кино? Гуртын, конечно, сиё шур чорыген, чукырнаен, маин. Таиз милям тӧдьы губи. Кыӵе чебер тӧдьы. Шампиньон ӧвӧл, вот именно. Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Лач-лач тӧдьы губи, Ягандок ялась, Пичи Пурга ёросысь. И вож турын, сугон ӧжытак. Ну, эшшо табанез ведь гылтыны маке но кулэ, о ведь? Гылэт кулэ. Гылтыны со или яке? Со сюкась сиён удмуртъёслэн нимаське. И мынам тоже возьматэме потэ сёлталась сюкась сиён, отын котькыӵеез, котькыӵеез вань, но вот кӧжыен, киренен сюкась сиён, мон малпасько, тӥ ӧд на веръялэ. Ну, веръялом ни, бӧрысь вералом ни, кыӵе мар. Ну, со, конечно, туж кельше воргоронъёслы праздник бӧрсьы, но мед тодозы кузпалъёсы, ӟымар, паска бере, виль бере, маин утялтыны. Ӧз калто. Ну, мар-о, пӧраськыны кутском на. Мар-о. Тыныд сётӥсько мон та губиез, али губиез пӧсьтаба вылын. И отчы пӧлаз пононо сугон, векчи юдыса. А кин сое юдоз? Рома соку юдэ сугон, векчи-векчи. Нош мон юдӥсько та, тани кункурт. Сугонзэ векчи юдоно, озьы-а? Векчи, туж векчи. Ваньзэ-а юдо? Ну, одӥгзэ юда ай. Ӧд ке бӧрды кыкетӥзэ. Мон уг бӧрдӥськы. А та чорыгез мед пыжоз шуыса, сое асьмеос озьы ик векчи вандылӥськом. А татчы вӧйзэ пононо ӧжытак? Ӧжытак вӧй ватсано. Ну, али татын со губиез пот, пока вуэз мед кошкоз. Ну, губи ведь ноябрь озьы уг буды, со морозилкаысь поттэмын. Ну. Али котмиз отын. Котмиз, о. Небӟытыса. Губи милям йыромем тэльысь. Йыромем тэльысь. Озьы нимаське со. Ми сӥзьыллы быдэ редакциын потаськом кытчы ке губияны, милям эшъёсмы быдэс республикаын тросок, и та рад ми потӥм Женя агай доры, Бутяров солэн фамилиез, Ягандок яла. Валамон, а вот мынам туж трос кылэме вань, вот именно редакциын туж яратӥськоды потаны шуыса. Редакциын? Губияны но, тани кыӵе ке но шулдыръяськонъёс но, мар но тӥляд туж шулдыр, пе, ортчо, со озьы-а? Милям редакциын мар но карыны уг яраты, мар но со уг быгаты. Пӧраськыны но устоесь, Ужаны но устоесь, губияны но ветлӥськом, пыласькыны но, мискыланы но. Вот кыӵе умой. Но ужзэс уг вунэто. Всё, да, одӥг сугон мыным окмоз ачиз. Ну, пицца туж луыны кулэ со. Зинаида Кирилловна, одӥг сугонэз окмоз ачиз? Ма пукал бӧр на, мед эшшо. А, со монэ. Просто мынам татын ӝуалоз ини. Яра. Дыртытэ ини со монэ. Вот. Давай, прошу. Кидэ басьты. Ай, кошке татысь. Ой. Учкы, ӟечок. Одӥгез но ӧз куталты, эшъёс. Одӥгез но. Отчыяз тоже сугон кулэ луоз? Ӧвӧл, татчы сугон кулэ ӧвӧл. Чорыглэн шӧмыз быроз сугонэн. Валамон. Нош али мон сугон малы лэсьтӥсько на, сӥльлы? Сӥле ватсалом. А, Зинаида Кирилловна, со ужен-то дорады мар, пыжиськиськоды-а мар ке? Мон-а? Бере. Конечно. Туж яратыса пыжиськисько. Тани куинь выходной сётӥзы но, ма карод. Вот туннэ милемлы пыжиськоды. Туннэ тӥледыз сюдо. Ура! Ӵуказе аслэсьтым пиосмуртъёсме. Так, чорыгмы асьмелэн дась, сое асьмеос гур пала каром. Ну, тани ку тодӥ табань пӧралом шуыса, мон малпасько, маиныз та Зинаида Кирилловна милемыз туннэ паймытыны меда на. Вот милям зырет гинэ вань. Чорыген пӧрам ни ми табань, зыретэн пӧрам ни ми табань. Нош татын аспӧртэмлыкез кыӵе, тани? Ну, сюлта табань со зумыд луэ, ческыт луэ, сӥльын, маин. Тани милям песянаймы вера вал, маин милям табаньмы висъяське. Мон ведь ӧй тодылы, Сюлтаын улӥ-улӥ, дышетскыны Иже лыктӥ но, куное мынӥськом лымшор пал ёросъёсы. Сейчас пе сиём пельнянь. Пукто пельнянь картошкаен. Мон воксё паймисько, нырысьсэ сыӵе верай. Табере пе сиём перепеч ӵуказеяз. Соос туж ӟеч мылкыдын утялтӥськом кадь потэ дыр. Сиськом но картошкаен перепеч. Ма та шуыса паймыса око, бертыса верасько но, песянаймы шуэ: ну, соос пе ведь лымшор палъёс, соослэсь бигеръёс ваньзэ таласа возизы вазен дыръя. Уг тодӥськы мон, со, конечно, нокытысь лыдӟыны луонлыкез ӧй вал, со, наверно, аслаз визьмыныз уже озьы малпаз, о ведь. А ми отын тэль пӧлын ватскыса улэмын, шор ёросъёсын, милям сӥльмы вал. Гидын соку пудо, может, уг но будэты вал вашкала дыръя, но нюлэскы мынӥсь вал. И вот соин ик со кылдэмын, милям вань сиёнъёсмы сыӵе сӥльлэсь, губилэсь, чорыглэсь, ваньмыз со ӝот-ӝот, сыӵе кӧт тырмон. И кӧс табань туж шер сиё, вот нырысетӥ табанез кӧс пыжо, отӥзэ ваньмыз маке но выл поно. Зыретэн туж шер сиё. Соин ик тани милям зыретмы ӧвӧл бере дак, асьмеос сиём табань чорыген. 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 Чорыг милям. И сюкасен. Чукырнаен гес сиёно. Важык. Сюкасен. Лач-лач. И юыса. Ну, мынам губие дась. Узырмим ке, сёмгаен но можно пыжыны, коть маин. Туж умой. То есть мар бызьылэ табаньлы? Так, табере та сугонэз нош ик таба вылэ кисьтоно, мукет табае. Сое асьмеос суралтом сӥльын. Ме, табере мон тыныд эшшо сугон. Вандылӥ на сугон. Нош ми али тон пӧраськы, ми пӧраськом. Асьмелэн Роман эшшо юриськонмы вань на. Кин но, Кирень вуштоз. Мон вушто, мон уже уг бӧрдӥськы. Так. Уг бӧрдӥськы. Вуштом таӵе вашкала. Нош Киреньмы кытчы мынэ вал та милям? Со сюкась сиёнэ. А, сюкась сиёнэ. Киренен кӧжы со нимаське. Киренен кӧжы. Нош тӥ, тани таиз вичтӥз-а поттон? Векчитӥз, векчитӥз поттоно. Нош тӥ вералэ вал эшъёслы, ужаськом, вераськиськом, вералэ вал, кызьы тӥ вуиды тани та улонозь. Ну, редактор ужаса. Кызьы пӧрмиз тӥляд? Мар-о. Ну, дорваезь-а, мар-а? Мар-о тодоно, мар-о тодоно адямилы мед луыны быгатом шуыса, редактор газетлэн. Удмурт дуннелэн валтӥсь редактор. Дышетсконо паллянысен буре гожъяськыны. Паллянысен буре. Паллянысен буре. Я, маське но, маське но, Зинаида Кирилловна, кытын дышетскиды, яке дышетскиды? Мон весь дышетскисько ай, Роман. Весяк дышетскиськод? Весь дышетскисько, весь визьмо луэм потэ. Вот со шонер. А вот мон таизэ кылӥ ни вал, тӥ дышетскиськоды шуыса. Весь визьмо луэм потэ. Ну вот таизэ. Мон туж пичи гуртын ведь будэмын. Кызь гурт, кызь. Кызь гинэ дыр корка, Сьӧлта ёросын, отын сюрес но мар но ӧй вал ай, али отчы сюрес лэзизы, туж шумпотӥсько. Всё, мон дась, мар-а. Ну, правда. Так. Мон верасько. А кызьы нимаське гурт? Кейлут, Кейлут. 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 Кӧйлут шуо ещё. Кӧйлут. Ага. И тогда куке ӵукнаозь лэсьтоз. Ма, курадӟоз ини каллен. Мыным кышке усьтылай, пожалуйста. Ну, всё. Ну и, конечно же, горд дипломен быдтӥды школады. Конечно, эй, конечно, эй. Вот та адямиос как раз, может быть, школаез но, эй, университетэз но, эй. Кыкъёсын-а, мар-а, быдтӥды? Тӥ дак, тӥ школаез но быдтымтэ-а, мар-а, адями? Это всё записывает, да? Ой, мон витьёсты уг яратӥськы, витьёсты но. Ага, малы ке шуоно, отличникъёсты уг яратӥськы, малы ке шуоно, мон малпасько, сыӵе визьмо адямиос туж шер луо. Вот зол троечник мон кадь. Ну, озьы, озьы. Даже Ленин шуэ вал: «Держись дальше от отличников». Мынам яратоно оценкае дунэтэ 4. Ага. Малы ке шуоно, витьлы со укыр усто луыны кулэ. Вот мон шуо асме, витьёсты яратӥсько ачим, табань пыжыны уг быгаты, витьлы соку ма каро. Пӧрмоз табань, да, ваньмыз ческыт луоз. Школаез быдтӥды 4-лы, собере малпаськиды, кытчы мыныны? Мон чик ӧй малпаськы, мон 14 аресысен тодӥсько ни вал журналист луо шуыса. Малпаськытэк, соку ик мынӥ университетэ, малы ке шуоно, Свердловске монэ ӧз лэзе, йыромо сюрес вылын шуыса. Ага. Собере отын дышетскыкым ик мон кутски ужаны «Ӟечбур» газетын. Гужем мынӥ адӟиськыны шуыса. Ага. Пичи дырысен гожъяськисько вал бере. И чектӥзы отын ужаны. Мон сыӵе шумпотӥ ужаны ӟечгес вылэм дышетскон сярысь. И со дырысен. Озьыен, тӥ ӧдъяды. Эн бӧрд, эн бӧрд, тон но кивалтӥсьёс вуод ай. Во, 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 одно ик. Озьыен, тӥ ӧдъяды ужаны «Ӟечбур» газетын. Ваньмыз умой луоз. «Ӟечбурын» ужай 6 ар. 6 ар. Собере монэ вог адямиез ӧтизы «Удмурт дуннее». Зар-зар бӧрдэ. Вот, эшъёс. Но мынам... Кызьы тань та, тань крень быгатэ басьтыны сыӵе музъемысь курытсэ, вот кызьы, вот малы палэзь, например, со сыӵе. Ну, палэзьлэн озьы ик чырсэз вань ук. Ну, вань но, сыӵе ӧвӧл креньлэн кадь. Ну, палэзез отчы ум пушты ук али асьмеос сэре. Ой, эшъёс, мон татын ни бӧрдӥсько ук-а? Ой, кыӵе умой, кыӵе умой. Рома, возиськы. Мон ведь Роман дояркаысен ужаны кутскемын. Озьы сыӵеез но вал. Маин, мар, мар? Дояркаысен. Скал кыскисен. О, со умой. Самой умой уж со. Скал кыскись со туж кулэ. Ӧвӧл, милям семьямы ӧй вал дояркаос, о ведь, но школаын азьвыл ужато вал нылпиосты. Зинаида Кирилловна, Рома, мынам дугды ни, а, мынам татын бӧрдэме потэ. Мынам виялоз ни сейчас ваньмыз. Ой, так. Собере ужай почтальонын. Ой, тодэ вал, кыӵе мон со «Удмурт дуннеез» адӟонтэм карисько вал. Малы ке шуоно, сомында гожтӥське, быдэс сумка газет нуоно, 7 километр. И ведь нуиськод нуналаз ик, али сямен ӧвӧл. Ой, ку та газетэз басьтэмысь дугдоз ини шуса, оклад аре куректӥсько, ку та газетэз трос басьтыны кутскоз ини выльысь. Тае кытчы ке ватоно ни мыным потэ. Давайте суралтом, но соку асьмеос ум бертэ. Али, Рома, ӝуком кӧжыез, асьмеос кӧжы басьтӥм. Кӧжы луыны кулэ питырес, солэн шӧмыз ӟечгес. Шӧмыз. Ну, али котьмар вань ук. А, али. Лавкаос вамышлы быдэ. Азьвыл колхоз складысь сое лушкало вал. Мешокъёсы. Окмоз-а? Окмоз, дыр. Милям та кӧжымы кӧня пӧзьтэмын, кӧня грамм? Граммен лыдъяно ке, чотано ке. Граммен кышномуртъёс, удмурт кышномуртъёс граммен уг лыдъяло. Кырым. Шӧдэмзыя, шӧдэмзыя. Кырым мында. Кырым мында. Ну, со, Зинаида Кирилловна, кырымез пичигес, конечно. Тӥни та кырым мында, эшъёс. Понӥськоды? Так, табере ватсасько. Кӧжы и возиськоды. Кема пӧзьтӥськоды. Сылал, шӧмызъя. Кӧня шӧмызъя. Мынам со гинэ почти дась. И суралтӥськом асьмеос сое сюкасен. Сюкасен. Я, мон но учко, мон но учко. Я, учко, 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 давайте. Сюкасен мынам сутэрен. Сутэрен? Табере асьмеос отчы поном кӧня ке вӧй. Вӧй? А малы вӧй? Ну, ческытлы, шӧмлы, зумыдлы. Утчалом. Сейчас мон тае куто. Кыренез умой. Кыренез умой? Умой. Так, ну, сомында бӧрдӥ. И чеберлы асьмеос ватсалом вож турын. Ой, эшъёс, пӧсь ук, пӧсь ук. Кыӵе чебер пӧрмиз ни та милям. Вот тот. Табаньзэ можно пӧратэк ни, мон малпасько, тырмоз ни, таӵе ческыт. Пӧрало, мон табань пыжыны лыктӥ. А, озьы-а? Сюкасен со, ой, гылетлы гинэ. Гурмы дась. Гурмы дась, гылетмы дась, ыльняньмы урче, касьмелы табань пыжоно. Ну, кышномуртлы, шуо, черкын да гур азьын кышеттэк ужаны уг яра, сылыны. Гажано эшъёс, передача азьын Зинаида Кирилловна мыным вераз, табаез, пе, школа дырысен ини кутыло вал киям, соин ик. Ну, озьы ик ӧвӧл, но далай. Озьы ик вералом, кулэ чеберданы. Табанез асьмеос нырысь чебердатыны кулэ. Собере зыраськом. Зыраськом. Так. И нош ик пӧсяз понӥськом. И кисьтӥськом ыльнянь. Ну, озьы так, а и это мар. Ой. Таба пудэн ужан мон уг дӥсьтӥськы, городской луи ни бере. Вот милям ыльняньмы луэ на ап. Малы сёлталан, малы ке шуоно, асьмеос вылэ тыром чорыг да, сӥль да. Губи. А, ну. И со векчи луэ кизерен. А, али одӥг палзэ ми пыжиськом, о ведь? Ну, одӥг палзэ ум, а, вылаз тырыськом, давайте сразу губиен утчалом, о ведь? Мило, мило, тани, тани, тани. Сейчас сиськом, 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 не семан, сиськом. А то мон талон гинэ сиськи ай. Ну, тусызъя со пицца выллем луылэ, но мон малпасько, Итальянецъёс со удмурт перепеч пиццалэсь ческытгес, кин ке но вераз, со ведь. Озьы, озьы. Вот, ми но озьы малпаськом, удмурт табань пиццалэсь ческытгес. Сыӵе чебер, а кыӵе со ческыт луыны кулэ. Ай, шо, вон эти сомында понэмын отчы губи. Ма кызьы со сомында. Ну, Яган пель бадӟым ук, нош гудоз ай. Бен. Сыӵе туннэ сиськом, эшъёс, табань. Гурысь. А кыкетӥез ай. Кыкетӥзэ поттӥсько. Мон но тоже ыстӥ умой, ыстӥ, да, умой мылкыдын ыстӥ, о. Кыкетӥез табамы дась. Таиз луоз милям чорыген? Чорыген-а, сӥльын-а, мар сётоды созэ. Давайте лучше сӥльын. Мон сӥлез золгес яратӥсько. Чорыг мед кылёз ас понназ, а вот ми сӥлез поном, о ведь. Так, тани. Сӥль. Кутӥськом ни. Ну, тон ужалод на эшшо. Ё. И келяськом. Ӟеч лу. Губимес эскериськом. Губи. Ну, чебер. Ой, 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 ой. Эшшо тамам луэ. Нош милям сое берыкъяно ӧвӧл-а со табанез? Ӧвӧл берыкъяно, вот со сыӵе сямыз. Тон кудзэ сиёд? Чорыген-а, сӥльын-а, губиен-а? Сӥльын. Сӥльын. Городъя сӥльын шуса шӧдӥське. Сӥльын. Мыным чорыгенэз кылёз. Сӥльын, таиз губиен, нош таиз чорыген. О, всё, пыжиз. Всё, пыжемын, нырысетӥ табань. Вӧяськом. Вӧен сиёнэз ӧй тодӥзы ини. Сомында тодон-валан адямилы но учке. О, кыӵе ческыт луыны кулэ. Так, басьтӥськом. А, таиз мынам ӧвӧл ведь. Мар, эшъёс, нырысетӥез табаньмы потэ, гурысь, туж чебер, кыӵе чебер. Ой! Яган тэльысь губиен. Таиз мыным сразу, мон таизэ басьтӥсько ни. Табере лэсьтом чорыген. Чорыген. Ну, сӥльыныз мыным ӝоген вуоз ни, эшъёс. Сӥльыныз пыжиське, Семон. А то мон бӧрдыса татын пукисько ни. Тазьы сое шундысиостӥсь эн тыроно, чукырнаостӥсь эн. А, шундысиос. Чукырнаостӥсь эн тыроно, да. Вот так. Со векчи милям пыжыны кулэ. Ваньмаз, эшъёс, сиёнын но да мар да, хоть кыӵе ке но ас малпанэз кулэ луыны. Пуштросэз но. Пуштросэз. Вот та малпаськод, губи гинэ, ӧвӧл. Ӧвӧл. Та Пургалась губи. Озьы? Вот. А Пургалэн мар? Пургалэн самой трос эшъёсмы но ӟичыосмы милям. Вот. Всё, Семон, тынад сӥльын табанед луиз. Школаысен пе ӧй кутылы табаез киям. А, учкы, кыӵе ужа. О! Сейчас ещё кырӟалоз на эшшо. Быдэ вутозь, пиме будэ, тӥни на табань тоже медам будэ. Ваньзэ быгато удмурт нылкышно, со ведь. Кытысь шедьтод на тӥ удмурт кышно кадь, нылкышно кадь, ӟеч кышно, вот. Ну, кытысь но? А? Кисьмаз. Таиз тынад. Так, вот он. Си ас губидэ, мон сиын. Сӥльын. Дыльды вия ни, Зинаида Кирилловна. Ӵукна перепеч пыжыса, Иже куное потӥ. Город шоразы вуи но, ӝуась гур шоры ӝими. Ӝими? Мар ишан та, мар шайтан та, кырын перепеч пыже. Котыраз таба пудэм, Семонов Семон эктэ. Вот. Мон сярысь кылбур. Мон сярысь кылбур. Хоть наконец-то кин ке кылбур гожтӥз. Калык сылэ паймыса, чиньыосын улыса. 50 манетсэ сётыса, кошке мар карыса? Перепеч сиыса. Кӧтсэ пӧяса. Кӧтсэ пӧяса. О. Ага. Вот озьы. Кыӵе злободневный. Перепеч так-то ческыт, но одӥг таба ӧжыт. А. Нош кыксэ ке сиисько, моментально куаисько. Вот как раз злободневный кылбур ведь. Мон кадь. Кыӵе потэ сиеме городской перепечез. Кыӵе потэ чупаме Перепечкин Романэз. О! А вот со сярысь дак чупал сразу, вот, ведь? Вот мынам ымнырыз сыӵе, валаськод-а тон? Ымнырыз? Чупамон кадь. Ымныр таблицаед. Шо, ваньмыз чупаны гинэ малпало. А, ачиз кутским, со. Ой, таиз дото чебер луиз. Вот, гажано эшъёс. Куинь пӧртэм табань. Табере милям ӝӧк выламы вань ни. Вот, таиз чорыген. А тӥ можете сое тазьы юдылыны? Юдылыны. Пумен. Ачимес пока юдом, Семон. Сӥльыз пыжса вуттэмын, а? Вуттэмын. Ваньмыз вуттэмын, Зинаида Кирилловна. Ваньмыз туж ческыт. Туж чебер, туж чебер. Ну, мар-о, Зинаида Кирилловна, медам та сияса вужса, ойдолэ веръялом ни, сыӵе веръям потэ ни. Ойдолэ веръялом. Созэ али татчыгес поттом, бӧрысь пыжом. Шоръяд-а? Шорим, шорим. Ваньмыз шоремын. Тани таӵе. Вот, ну, вань. Тани таӵе дуроос вань, гажано эшъёс. Ӧм ук вералэ, Семон, ми туннэ, милемыз нош ик туннэ Лудорвай музей-заповедник. Оло кӧня пол ни ми татын, эшъёс, Лудорвай заповедникын сиён лэсьтӥськом. Суралтын. Ой. И киренез золгес мед сётоз, тросгес мед сётоз. Тон ведь солэсь. И котьку но, эшъёс, сыӵе чебер но ческыт сиён потэ. Кышномурт. Бен, мон вераськисько, али гуре но пырисько каены. Давай, давай, тон берык я отын. Мон ужасько бен. Тӥни та туж пайдаё сюкась сиён, малы ке шуоно, кӧжы отын белок, ой, ведь со. Будос белок. Вӧйыз вань, кӧс вӧйыз. Тысян вӧй шуо милям сое. И сюкась, ну, со тоже натуральный, номыр отчы ватсамын ӧвӧл. Ну, сюкась сярысен но уг юало. Малы ке шуоно, со ваемын татчы, кельтэмын, а кызьы со лэсьтэмын? Ачидэс ӧд итае пуктӥды? Ма та быдӟа улса магазинысь сюкась басьялом. Кин тодэ, кин тодэ, соин ик юасько. Ну-ка, мар куре сюкась? Сутэм нянь. Сутэм нянь. Сутэм нянь. Ну, нянез гурын ӧжытак пыжоно, сядыктыны кутскытозяз. Ага. Собере сакыр ву. Сакыр ву. Кӧня ке маял. И сутэр. Сутэр. Емыш. Емыш. Кынтэм емыш. Ну, со шӧм понна, туж трос пононо ӧвӧл. Гужем, можно вишня, пӧртэм емыш. Кыӵе мылыд потэ, кыӵе шӧм шедьтэмед потэ, сыӵе ик понӥськод. Вот таӵе сюкасез но эскерем ӧй на вал, эшъёс. А луоз-а ни веръяны, эшъёс? Пожалуйста. Да? Мон пӧсяй на, да, утчалом. Сӥльынзэ. Нырысь табань. Мыным губия. Мар-а, мар-а. Зинаида Кирилловна, таӵе умой мылкыдын пӧрам бере, мон... Муа. Зынъятэк, мон валлё сиёнэз зынъясько вал, нош али. Сиён-а? Сиён кадь. Но мон понна сылалэз тросгес, но тӥлед кельше кема. Мон понна туж трос. Мон синмаськемын туннэ. Соин. Быным. А вот малпаськы, кинлы. Тон огнад ӧвӧл. Кин сярысь кырӟан вал туннэ. Вот нянез милям ӧжытак зӧкгес луыны кулэ. Малы ке шуоно, со вылаз сиён тыриськом. Туж ческыт. Таиз дась. И мон отчы понӥсько. Таиз дась. Ыльняняз манэ кеньыт. Быг-быг мед луоз шуыса. О, ӝуаны кутскиз та. Супыльтӥськом. Малы мар-а? Синмы таӵе ческыт сиёнэз веръясько ке, дак мынам ялан сереме потэ. Со, наверное, самый-самый бадӟым шуд, ку сиён йӧраське. Табере али асьмеын пӧран сиён, мынам йырам лыктӥз на эшшо одӥг пӧртэм табань пӧраны. Сӥзьыл бере мон ведь сое юнме ӧй вай татчы. Но мон сое, нялтас вераса, кынтыса вайи. Палэз ческыт кынтэм бере. Вот вазен дыръя, ми пичи дыръя сокем трос ӧй вал-а, мар-а, вӧля конфет. И сое кынто, еджектэм ке корка пырто, и со сыӵе ческыт тысян интые, конфет интые кошке вал. Али ӧз на кынтылы зол-зол, ӧй ведь. И соин ик мон сое юри морозилкаын кынтыса вайи, солэн чырс шӧмыз озьы быре. И сое можно понны киселе, ӝожонэ. Сейчас, сейчас, мон веръяло. Эшшо кытчы ке, и тани али гинэ мынам тодам лыктӥз, асьмеос эшшо зэм но, зэм но. Маке но дауртом на. Табань пыжом палэзе, нырысьсэ ултозям пыжисько палэзем табань. Ну вот ми, сыӵе со палэзь мыным яра. Вот ми сыӵе передача, кудаз. Тӥни эшмы но, эшмы но возьма ни. Палэзем табанез. Татын улӥсь кочыш вань. Ладно, мон так и быть сиё на. Воксё уг быгатӥськы дугдыны ук, Зинаида Кирилловна, мата, мата. Сие, сие. Наконец-то ми ваньзэ сиём. Асьмеос. Кышномуртлы пӧрасьсэ со тужгес бадӟым шуд. Солэн сиёнэз ваньмыз сиське ке. А ачиз пӧраськись сиёнтэк кыле ке мар? А со эшшо мар? Кышномуртлы мутаськиськом геры. Главное, мед луоз кинлы пӧраны, кинэ шумпоттыны. Ой, мед луоз. Айда, пӧчье ӵеммес поттом ни. Ойдолэ, ойдолэ. Ух, кыӵе чебер. Кыдёкысен адӟисько ни чебер шуса. Так, чечым, букваос ми шиллям, но зато луэм чечым. Просто чечым. Чечым. Чечым табань. Чечым. Туж чечым табань пӧрмоз. Таиз нимаське кӧс табань. Кӧс табань. Милям номыр уг ке тыро кӧс, сӥльын. Ну, тыремын ук, отын палэзез вань ук. Ну, соин ик чечым табань таиз луоз милям. Пӧрмиз, пӧрмиз. Чечым табань. Чечымез адске. Да, рано эшъёс, татын гожтэмын чечым. Ми понна туннэ лэсьтӥз Зинаида Кирилловна чечым табань. Чечым табань. Мынам сыӵе уз пӧрмы. Мынам сыӵе уз пӧрмы. Умой. Гажано эшъёс, таӵе лякыт мылкыдын, таӵе умой обстановкаын, интыын, Лудорвай музей-заповедникын пыр пӧрме, малы ке но сыӵе умой передачаос пӧрмо, умой мылкыд та быгатэ сётыны. Музеймы сыӵе умой куноос лыкто ми доры, сыӵе ӝӧк. Куно-а, пӧраськись-а? Куно но, пӧраськись но. Адями но, кивалтӥсь но, ужась но, анай но, ваньмыз. Тау, Зинаида Кирилловна, татчы лыктэмдылы, сыӵе трос, сыӵе бадӟым ӝӧк милемлы лэсьтӥды туннэ. Но таӵе табанез, таӵе табань милемлы но куноез на пожалуй. Сыӵе бадӟым кузьым, эшъёс, милемлы туннэ. Букваосыз ӧвӧл но, чечым пӧрмиз, что чечым. Сейчас чечым табань та, чечым табань. Туж ческыт. Гажано эшъёс, вераме потэ на, милемын туннэ куноын вал «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез Зинаида Кирилловна Рябинина. Да. Но озьы ик, кызьы со так, Семон Семонов. Но Роман Дементьев. Тау учкемдылы, эшъёс, котьку но вирнуналэ учкелэ «Чечым» программамес. Сыӵе ческыт сиёнэз милемын. Пӧралэ сьӧлта табань, шуо. Бен, бен, пӧралэ котьку но милемын ӵош. Тау учкемдылы. Ӟеч луэ. Ӟеч. Ӟеч луэ.